Ponˬ laˬ ve teˇ hk'awꞈ ma awˬ hk'aw, bon g'a lawˬ laˇ ve, awˬ g'aˇ g'a piˇ laˇ ve, haꞈ ve awˬ moˍ yaˇ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ tawˇ chi hk'e te yaw laˇ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ haꞈ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la leh, G'uiˬsha geh lo lawˬ hkawˉ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ na tuˬ awˬ yanˇ k'awꞈ g'a hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Chi teˇ hkui g'aw taˍ peuˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ geh maˇ dawˇ nyi sheˍ htaˇ bon lawˬ-a. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon piˇ laˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, nawˬ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui hpehꞈ peuˬ ve pa taw, nawˬ ve a loˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Haꞈ k'aˉ sheh yoˬ g'awˬ yuˬ leh gaˬ laˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ tehˬ awˬ na nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na heuˆ na g'a leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo peˬ ve pa ve awˬ ceuˬ tawˆ la leh nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ leh gaˬ laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo na vuiˬ gawˬ vuiˬ htaꞈ g'a hkanˍ ve pa taw, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo hk'a dehꞈ ha lehˬ maˇ g'a ve cawˬ ve yoˬ. Nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh che leh Awˬ pa G'uiˬsha yawˇ awˬ hk'aw lo na chehˇ gawˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ yaˇ baˬ leh chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon piˇ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chaꞈ laˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo te yaꞈ dawˇ yaꞈ ve pa taw, a shu yawˇ awˬ to venˇbaˆ taˍ ve, ngaˬ hui awˬ paˇ chehˇ ve Saˍtanˍ ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ taˍ laˇ ve pa taw, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ nawˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ha lehˬ maˇ g'a ve yoˬ. Nawˬ haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ awˬ hk'aw tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ leh, loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ awˬ hk'aw lo ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a peuˬ ve hk'e hk'a dehꞈ ha lehˬ ha k'a chehˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ga laˇ tuˬ, nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a na ve pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nawˬ ve a loˍ hk'aw chehˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon leh nawˬ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a biˇ g'a tuˬ Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. G'aw taˍ peuˬ ve Liꞈ hpu htaꞈ nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ hk'a dehꞈ maˇ dawˇ nyi law k'o hk'e leh dawˇ haˍ lawˬ lawˬ ve awˬ ceuˬ tawˆ la ve le. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ leh meuˇ hpawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le k'oˆ law k'o, chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, a shu yawˇ ve yehˬ k'a, a shu yawˇ ve awˬ miˇ ma, a shu yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi, a shu yawˇ ve awˬ pa awˬ e, a shu yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ maˇ baˬ law k'o, co ha teꞈ ve maˇ g'a k'oˆ ve pa taw leh, oˇ chi pawˆ leh k'oꞈ e leh, yehˬ hpaˆ k'a hpaˆ te cawˇ leh mehˍ le, co ha teꞈ ve g'a gaˇ law k'o, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi hk'e k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ le. Chi ve teˇ tawˇ haꞈ ceh yuˬ leh awˬ g'aˇ chi hk'e te yuˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ a. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, paw sha ve hkunˉ teˇ g'aˇ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui choˬ kaˬ lo g'a mawˬ ve yoˬ. Paw sha ve hkunˉ teˇ g'aˇ chi ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chehˇ leh G'uiˬsha ve kanˇ g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, yawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lo laˬ leh naꞈ uˉ ca te daꞈ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chaw paw sha paˍ hkunˉ chi ve teˇ g'aˇ htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, yawˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh gaˬ la leh hk'aˬ hk'e te k'o G'uiˬsha mvuhˇ miˬ gaˬ hpehꞈ tuˬ le, mehˆ kaꞈ hk'aˬ hk'e te k'o htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ le, mehˆ kaꞈ hk'aˬ hk'e te k'o co tiꞈ ha tiꞈ g'a tuˬ le tehꞈ k'oˆ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ na nyi piˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve awˬ hk'aw leh, nawˬ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ hawˉ baˬ k'oˆ ve pa taw, oˇ paw sha ve teˇ ceuˬ chi G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ law, G'uiˬsha maˇ heuˆ gaˇ law maˇ heˆ mehˍ laˇ, taˇ dawˇ yaꞈ chi hk'e le maˇ heˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh laˬ leh hkunˉ chi ve teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, co tiꞈ ha tiꞈ g'a tuˬ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le tehꞈ k'oˆ ve, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, awˬ nu paˇ awˬ Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 10 maˬ ka naˉ 17 awˬ hk'aw ca nyi nyi law k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, paw sha ve hkunˉ chi ve teˇ g'aˇ, paw sha ve chaw uiˍ chi ve teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e te ve le tehꞈ k'oˆ law, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ pawˆ teˇ g'uiˇ laˬ leh hkui tcuhˉ teh ve k'oˆ ve mehˍ laˇ. Yawˆ yan ve naˉ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ pawˆ teˇ g'uiˇ laˬ leh hkui tcuhˉ teh ve k'oˆ ve. Chi htaꞈ pa taw leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ pawˆ teˇ g'uiˇ laˬ leh hkui tcuhˉ teh peuˬ aˉ hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, daꞈ ve saˍ laꞈ-oˬ k'oˆ ve laˇ awˬ hkawˇ k'o, htehˇ hkawˇ k'o, htehˇ hkawˇ k'o hk'e leh hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. ท่านอาจารย์ผู้ประเสริฐ le, ท่านอาจารย์ผู้ประเสริฐ k'oˆ ve htehˇ hkawˇ k'o, yaꞈ hk'aˇ laˇ awˬ hkawˇ k'o daꞈ ve saˍ laꞈ k'oˆ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ paˇ lo laˬ leh hkui tcuhˉ teh ve maˇ heˆ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paˇ lo g'uiˇ laˬ leh, hkunˉ chi ve teˇ g'aˇ, paw sha paˍ hkunˉ chi ve teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le, daꞈ ve saˍ laꞈ-oˬ, co tiꞈ ha tiꞈ g'a tuˬ ngaˬ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le tehꞈ na ve k'oˆ ma. Paw sha paˍ chi ve teˇ g'aˇ le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ piˇ ve le. Nawˬ aˬ htoꞈ ma te ngaˬ daꞈ ve saˍ laꞈ k'oˆ ve le. G'uiˬsha teˇ g'aˇ maˇ heˆ k'o daꞈ ve saˍ laꞈ maˇ cawˬ mehˍ, daꞈ ve chaw maˇ cawˬ tehꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ. Chi htaꞈ pa taw leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ nyi paw sha paˍ hkunˉ chi ve teˇ g'aˇ htaꞈ k'oˆ piˇ chehˇ ve chaw, nawˬ ngaˬ htaꞈ daꞈ ve saˍ laꞈ k'oˆ law k'o, yaꞈ nyi paw sha paˍ hkunˉ-oˬ, nawˬ k'oˆ chehˇ ve chaw ngaˬ G'uiˬsha yoˬ mehˍ tehꞈ nawˬ k'oˆ chehˇ ve mehˍ tehꞈ Yeˍsuˆ yawˇ chi hk'e k'oˆ gaˇ ve. Awˬ lawn k'o Yeˍsuˆ k'oˆ ve, miˬguiˬ chi hk'oˆ daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ maˇ cawˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha maˇ heˆ k'o. Hk'e law k'o yaꞈ nyi awˬ paw hkunˉ chi ve teˇ g'aˇ laˬ leh, awˬ paw sha paˍ hkunˉ chi ve teˇ g'aˇ laˬ leh Yeˍsuˆ htaꞈ daꞈ ve saˍ laꞈ-oˬ k'oˆ law k'o, Yeˍsuˆ htaꞈ G'uiˬsha-oˬ k'oˆ ve hk'e le k'oˆ chehˇ ve k'o ma. Paw sha paˍ chi hpaˇ le, Yeˍsuˆ htaꞈ G'uiˬsha-oˬ k'oˆ chehˇ ve hk'e le. Shaˍ hteˆ paˍ chi ve hpaˇ hkuˇ chi ve teˇ g'aˇ chi hk'e k'oˆ chehˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh yawˇ k'oˆ chehˇ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ shiˍ leh yawˇ na g'a ve htaꞈ pa taw leh, daꞈ ve chaw maˇ cawˬ mehˍ, G'uiˬsha maˇ heˆ k'oˆ k'o, hk'e k'o chi teˇ hkui nawˬ ngaˬ daꞈ ve shaˍ laꞈ k'oˆ laˇ k'o, nawˬ hk'e leh ngaˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu, maˇ heˆ kaꞈ nawˬ hk'e leh ngaˬ G'uiˬsha tehꞈ k'oˆ laˇ chehˇ-oˬ mehˍ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi paw sha paˍ hkuˇ chi ve teˇ g'aˇ chi hk'e k'oˆ piˇ chehˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma chi teˇ hkui miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo ca nyi nyi leh chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ca nyi nyi law k'o, yaꞈ nyi paw sha paˍ hkuˇ chi ve teˇ g'aˇ laˬ leh ngaˬ hui a, oˇ daꞈ ve shaˍ laꞈ k'oˆ laˇ k'o, htawˇ awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e g'a te a maˇ laˬ le, mui a kaꞈ mui a maˇ heˆ, hk'aˬ hk'e a maˇ heˆ, aˉ poꞈ a dawˇ a tcuhˇ a maˇ heˆ. A lo lo taˍ uiˍ laˇ ve le, daꞈ ve shaˍ laꞈ k'oˆ laˇ ve a. Ha lehˬ jaˇ, dawˇ cawˇ jaˇ k'o, yoˬ laˇ, nawˬ daꞈ ve cuˇ tiꞈ ha tiꞈ g'a gaˇ la k'o leh chi hk'e g'a te yoˬ mehˍ k'oˆ leh, awˬ hk'e awˬ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ ma le, a laˇ. Ngaˬ hui chaw yaˇ chi nawˬ ca chiˇ mvuh daꞈ piˇ a nyi, ca taˍ uiˍ piˇ a nyi, po htoˇ ha lehˬ ve a, naˬ hk'awˇ kaꞈ piˇ piˇ k'ai mehˍ nyi ma sha jaˇ ve le. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ paw sha paˍ hkuˇ chi ve teˇ g'aˇ laˬ leh awˬ daꞈ ve shaˍ laꞈ awˬ k'oˆ piˇ a leh Yeˍsuˆ chaw, nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ k'o ngaˬ G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve a, shu awˬ ngaˬ G'uiˬsha ca k'oˆ laˇ ve mehˍ k'oˆ ma, chi htaꞈ pa taw leh nawˬ meh co tiꞈ ha tiꞈ heuˆ gaˇ ve laˇ-oˬ. Chaweh chi ve yoˬ nehˬ k'oˆ leh piˇ cawˇ ve meh laˇ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ chi te ve taˇ heˆ, Yeˍsuˆ tawˇ yaw ve taˇ heˆ chi ngaˬ hui hiˉ yuˬ tuˬ cawˬ jaˇ ve chaw kaˬ lo ngaˬ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve, paw sha paˍ chi ve hpaˇ laˬ leh daꞈ ve shaˍ laꞈ awˬ k'oˆ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve, daꞈ ve shaˍ laꞈ maˇ cawˬ mehˍ, G'uiˬsha teˇ g'aˇ maˇ heˆ k'o k'oˆ piˇ chehˇ ve. A ma pa taw leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ chehˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, yaꞈ nyi paw sha paˍ hkuˇ chi ve teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paˇ lo g'uiˇ laˬ leh daꞈ ve shaˍ laꞈ awˬ k'oˆ law k'o, Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ gaˇ ve a, nawˬ ngaˬ htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve law k'o, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ na mehˍ. Yeˍsuˆ chi hk'e k'oˆ gaˇ ve, paw sha paˍ hkuˇ chi htaꞈ le, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ na mehˍ. Awˬ lawn k'o Yeˍsuˆ chi G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw leh chaw yaˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e cawˬ ve yawˇ shiˍ. Yeˍsuˆ paˇ laˬ leh daꞈ ve shaˍ laꞈ awˬ ca k'oˆ la ve hkuˇ chi ve teˇ g'aˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo shaˉ hoꞈ cawˬ ve chi htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ g'a mawˬ chehˇ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ chi ve yawˇ g'a mawˬ chehˇ ve htaꞈ pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hteˇ lehˬ yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ beˆ piˇ chehˇ ve. Nawˬ ngaˬ daꞈ ve shaˍ laꞈ, nawˬ ngaˬ G'uiˬsha k'oˆ ve law k'o ngaˬ ve tawˇ hkawˇ na. Nawˬ ngaˬ daꞈ ve shaˍ laꞈ k'oˆ leh nawˬ ngaˬ ve tawˇ hkawˇ maˇ na law k'o hk'e leh ngaˬ G'uiˬsha k'oˆ chehˇ chi maˇ hawˍ maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hkuˇ chi ve teˇ g'aˇ chi hk'e k'oˆ piˇ chehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, mawꞈ k'aw lehˬ daꞈ ve shaˍ laꞈ-oˬ k'oˆ leh, G'uiˬsha-oˬ k'oˆ leh Yeˍsuˆ-oˬ k'oˆ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo faˉ ve Yeˍsuˆ aꞈ kehˉ haꞈ jaˇ ve, Yeˍsuˆ aꞈ kehˉ dawˇ cawˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ a sheˍ ve. Oˇ ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ mawˬ yawˇ shiˍ ve. Chi htaꞈ pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le. Nawˬ ngaˬ daꞈ ve shaˍ laꞈ-oˬ k'oˆ law k'o daꞈ ve shaˍ laꞈ ve hkawˇ nawˬ na cawˇ ve, G'uiˬsha k'oˆ law k'o G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ nawˬ na cawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha aꞈ kehˉ kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ sheˍ. Oˇ ve aˬ htoꞈ ma le. Nawˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ. Shaˍ hteˇ paˍ hkuˇ chi ve teˇ g'aˇ, G'uiˬsha aꞈ kehˉ yawˇ hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ haꞈ jaˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, daꞈ ve shaˍ laꞈ-oˬ k'oˆ leh G'uiˬsha ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ htaꞈ hk'e te chiˇ mvuh piˇ ve chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ maˇ hpehꞈ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ aꞈ kehˉ a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ hk'e leh, yaꞈ nyi hkuˇ paw sha paˍ chi ve teˇ g'aˇ nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ sheˍ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ ceuˬ chi ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la maˇ ve, awˬ ceuˬ chi ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo cawˬ maˇ ve, ngaˬ hui bon yehˬ laˬ leh bon lawˬ ve, ngaˬ hui bon yehˬ laˬ leh bon chiˇ mvuh ve, ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ te ve g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ te chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw G'uiˬsha maˇ heˆ ve shaˉ hoꞈ teˇ maˬ cawˬ sheˍ ve ngaˬ hui taˍ uiˍ ve, ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve, ngaˬ hui yuˬ tiˍ chehˇ ve, G'uiˬsha aꞈ kehˉ kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ ve, teˇ pawˆ pawˆ ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ, nyi ma sha ve awˬ ceuˬ, teˇ pawˆ pawˆ hpu shi mawˇ jeˬ, teˇ pawˆ pawˆ kaˇ, teˇ pawˆ pawˆ k'o yehˬ, teˇ pawˆ pawˆ k'o yehˬ yaˇ k'a yaˇ, teˇ pawˆ pawˆ k'o teˇ ceuˬ ceuˬ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha aꞈ kehˉ a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ ve ngaˬ hui haꞈ shaˉ ve. Chi ve teˇ ceuˬ cawˬ ve law k'o, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve, G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ te maˇ g'a. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve, G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ te maˇ g'a. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi hkuˇ chi ve teˇ g'aˇ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu mehˆ g'uˇ suhˍ g'uiˇ laˬ leh daꞈ ve shaˍ laꞈ-oˬ k'oˆ piˇ ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ maˇ hpehꞈ. Awˬ lawn k'o, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw hpu shi mawˇ jeˬ chi G'uiˬsha aꞈ kehˉ a yeˇ uiˍ jaˇ ve. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Nawˬ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ hawˉ baˬ taˉ leh ngaˬ hk'aˇ suh g'aꞈ laˬ-oꞈ. Hpu shi mawˇ jeˬ chi awˬ pa haˉ cawˬ leh G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ k'ai maˇ gaˬ ve k'oˆ ve maˇ heˆ mehˍ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ, hk'aˬ htaˆ teˇ yanˇ leh ngaˬ hui ve nyi ma chi hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ naˍ baꞈ teˇ haꞈ laˇ law k'o, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ k'ai maˇ gaˬ ve chaw hk'aw lo tawˆ la ve. Chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ co awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ hpu shi cawˬ maˇ jaˇ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw nyi hk'aˇ suh leh G'uiˬsha ve kanˉ g'aˇ hteꞈ te chehˇ leh G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ha lehˬ ve kaꞈ cawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh hpu shi mawˇ jeˬ cawˬ ve G'uiˬsha caˇ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ G'uiˬsha aꞈ kehˉ haꞈ ve oˇ ve htaꞈ G'uiˬsha caˇ ve. Hk'e k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shaˉ hoꞈ cawˬ ve, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hk'a peu-eˬ piˇ maˇ g'a ve, 99 peu sheˍ G'uiˬsha hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ piˇ peuˬ nyi ma awˬ hk'aw, yaꞈ hk'aˇ 1 peu sheˍ tehꞈ sheˍ ngaˬ hui maˇ ve a loˍ te tuˬ, yaꞈ hk'aˇ 1 peu sheˍ tehꞈ sheˍ ngaˬ hui ha lehˬ ve htaꞈ te tuˬ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo chi hk'e hpehꞈ chehˇ k'o, yaꞈ nyi paw sha paˍ hkuˇ chi ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, chi hk'e ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo uiˍ la maˇ g'a ve. Chi hk'e ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ maˇ g'a ve. Chi hk'e ve htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha ve kanˇ paˆ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la maˇ g'a ve. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve nyi ma hk'a peu-eˬ G'uiˬsha haꞈ peuˬ ve teˇ ceuˬ maˇ te g'a ve htaꞈ pa taw leh. Hk'e law k'o, ngaˬ hui ve nyi ma hk'a peu-eˬ G'uiˬsha haꞈ peuˬ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui te k'oˆ law k'o, k'oꞈ e leh ngaˬ hui ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ hawˉ baꞈ k'oˆ ve mehˆ mehˍ laˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui choˬ kaˬ lo hpoˆ meuˇ a ve teˇ g'aˇ le le ve nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha tawˇ yaw laˇ tuˬ yoˬ. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ cawˬ le, nawˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ piˇ maˇ g'a sheˍ ve G'uiˬsha. Aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ cawˬ le, nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo shaˉ hoꞈ ehˉ leh G'uiˬsha aꞈ kehˉ nawˬ taˍ uiˍ jaˇ ve. Aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ cawˬ sheˍ le, nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo nawˬ g'aˇ g'a jaˇ ve G'uiˬsha maˇ heˆ kaꞈ. Nawˬ g'aˇ g'a jaˇ ve G'uiˬsha maˇ heˆ kaꞈ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ cawˬ sheˍ le. Oˇ ve htaꞈ nawˬ maˇ yuˬ baˬ maˇ te baˬ ceh law k'o, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ bon naꞈ laˇ maˇ g'a. Maꞈhtehˍ ka naˉ uiˍ ve 7 maˬ ka naˉ ehˉ 21 maˬ te leh 23 maˬ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ htaꞈ Jawˇmawˇ-oˬ, Jawˇmawˇ hk'a k'oˆ ve chaw hk'a peu-eˬ G'uiˬsha mvuhˇ miˬ awˬ gaˬ ve maˇ heˆ k'oˆ ve. Chi beuꞈ awˬ yanˇ awˬ ceuˬ hk'aw Hkriꞈ yaˇ peh jaˇ. A loˍ bon hkawˇ daꞈ jaˇ ve chi hk'e ve na ve a loˍ hk'e mawˬ ve oˇ hk'e hpehꞈ ve k'oˆ ceh ve. Yaꞈ hk'aˇ, choˬ kaˬ lo Liꞈ hpu hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ G'uiˬsha chiˇ aꞈ g'a leh, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ a shaꞈ teꞈ ve maˇ heˆ law. Ngaˬ htaꞈ Jawˇmawˇ-oˬ, Jawˇmawˇ hk'a k'oˆ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha mvuhˇ miˬ awˬ gaˬ ve maˇ heˆ. Chaw ve teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e le ve chaw le, Maꞈhtehˍ ka naˉ uiˍ ve 7 maˬ ehˉ 21 te 23 awˬ hk'aw, Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, miˬguiˬ chaw awˬ hk'aw lo chehˇ htaˇ ngaˬ Yeˍsuˆ ve awˬ meh yehˇ leh, bon lawˬ ve ngaˬ Yeˍsuˆ ve awˬ meh yehˇ leh, neˇ g'aꞈ ve ngaˬ Yeˍsuˆ ve awˬ meh yehˇ leh, a tuˬ laiˉ ceuˬ te ve k'o, yaꞈ hk'aˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Nawˬ htaꞈ ngaˬ maˇ shiˍ, awˬ haiˬ te ve chaw ngaˬ mehˆ g'uˇ suhˍ tawˆ k'ai k'o, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aw chi hk'e k'oˆ a ve cawˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a shu yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ ve shaˉ hoꞈ ehˉ, G'uiˬsha hk'a peu-eˬ piˇ maˇ g'a ve, a shu yawˇ k'uˉ tiꞈ ve yuˬ tiꞈ ve awˬ ceuˬ oˇ ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ piˇ tuˬ loˍ ve. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ piˇ tuˬ loˍ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chi hk'e te ve law k'o, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ laˬ leh, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ daꞈ kehˬ, Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ lehˬ daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha yoˬ k'oˆ piˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ g'a tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi hkunˉ chi ve teˇ g'aˇ, paw sha paˍ hkunˉ chi ve teˇ g'aˇ, Yeˍsuˆ mehˆ g'uˇ suhˍ jiˆ loꞈ la leh, daꞈ ve saˍ laꞈ-oˬ k'oˆ piˇ ve, Yeˍsuˆ maˇ haꞈ yuˬ. Nawˬ ngaˬ htaꞈ daꞈ ve saˍ laꞈ-oˬ k'oˆ law k'o, nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ ve shaˉ hoꞈ ehˉ hpu shi htaꞈ haꞈ ve oˇ ve hpehˇ baˬ sheˍ. Yeˍsuˆ yawˇ chi hk'e k'oˆ piˇ ve, hkunˉ chi ve teˇ g'aˇ g'a ve yoˬ. Hkunˉ chi ve teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Yawˇ daꞈ ve saˍ laꞈ-oˬ k'oˆ kaꞈ, mawꞈ k'aw ceh k'oˆ leh, awˬ tehˬ awˬ na nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh g'aꞈ te ve yawˇ maˇ te k'oˆ ma. Mawꞈ k'aw k'o k'oˆ puiˉ jaˇ leh, a lo daꞈ ve saˍ laꞈ-oˬ, G'uiˬsha-oˬ, Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu yoˬ k'oˆ ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ hkunˉ chi ve teˇ g'aˇ hk'e le yoˬ. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o, Yeˍsuˆ-oˬ, G'uiˬsha-oˬ, chi hk'e mehˍ oˇ hk'e mehˍ, haꞈ jaˇ mehˍ, chi hk'e mehˍ oˇ hk'e mehˍ k'oˆ ve, mawꞈ k'aw k'o k'a muiˬ hkawˇ k'a ve teˇ g'uiˬ maˇ k'oˆ, bon lawˬ ve teˇ g'uiˬ maˇ k'oˆ, haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ le, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui kaꞈ shu htaꞈ haꞈ chehˇ ve, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve chaw haꞈ ve k'oˆ leh, ngaˬ hui kaꞈ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o mawꞈ k'aw hk'aw chi hk'e k'oˆ chehˇ-aw. Maˇ heˆ leh ngaˬ hui k'a muiˬ hkawˇ k'a kuiˬ hk'aw kaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ haꞈ ve pa taw leh hk'a peu-eˬ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ nawˬ htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw leh nawˬ ve tawˇ hkawˇ na ve yoˬ k'oˆ leh, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o hk'e ngaˬ hui G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ, k'a muiˬ hkawˇ k'a kuiˬ awˬ hk'aw bon lonˉ k'oˍ pui ve awˬ hk'aw ngaˬ hui chi hk'e k'oˆ k'a ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo k'o, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve chaw ngaˬ hui haꞈ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ nyi ma awˬ hk'aw lo ngaˬ hui venˇbaˆ taˍ chehˇ ve cawˬ. Chi hk'e law k'o, ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw hkawˇ, ngaˬ hui ve chiˇ mvuh hkawˇ chi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ ve hkunˉ chi ve teˇ g'aˇ hk'e le ngaˬ hui hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh a yeˇ uiˍ ve, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la leh, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve k'o, yaꞈ sheh bon kuˬ hkawˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, awˬ tehˬ awˬ na nyi ma co ha hk'a peu-eˬ G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve k'o, awˬ htaꞈ hpawˇ ceh ve maˇ heˆ, mawꞈ k'aw ceh ve maˇ heˆ, awˬ tehˬ awˬ na nyi ma awˬ hk'aw lo te tawˆ la ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Yoˇhanˬ ka naˉ ve 4 maˬ ehˉ 24 awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e k'oˆ ve taˍ ve htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh hkunˉ chi ve teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. Yawˇ ve mawꞈ k'aw lehˬ G'uiˬsha-oˬ tehꞈ k'oˆ leh Yeˍsuˆ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo hpu shi mawˇ jeˬ chaw G'uiˬsha aꞈ kehˉ uiˍ ve htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a mawˬ ve htaꞈ pa taw leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ yuˬ baˬ leh awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo co tiꞈ ha tiꞈ g'a tuˬ ve htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ k'aw maˍ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Lehˬ hkunˉ chi ve teˇ g'aˇ te kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ co tiꞈ ha tiꞈ g'a gaˇ law k'o, awˬliˇtawˇhkawˇ htaꞈ nawˬ shiˍ ve yoˬ mehˆ laˇ. Awˬliˇtawˇhkawˇ htaꞈ nawˬ haꞈ shaˉ-oˬ laˇ. Haˉ chawˇ haˉ paˆ taˇ te, shu htaꞈ taˇ dawˆ pehˍ, shu mawˇ taˇ hk'awˇ, maˇ heˆ ve shaˉ hkiˆ taˇ hkanˍ, awˬ pa awˬ e htaꞈ hk'a dehꞈ taˍ uiˍ k'oˆ ve nawˬ te chehˇ-aw laˇ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve. Hkunˉ chi ve teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, A loˬ, ngaˬ yaˇ yehˇ ehˉ htaˇ kaꞈ te veu laˇ leh awˬ ceuˬ chi ve awˬ ngaˬ haꞈ shaˉ laˬ chehˇ-oˬ tehꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'a mawˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui dawˇ ve chaw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ te laˬ maw jaˇ-oˬ ve pa taw, ngaˬ hui Liꞈ hpu g'aw laˬ jaˇ-oˬ ve pa taw leh, awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui lehˬ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ ve. ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ hui te ve daꞈ ve kanˉ oˇ ve a pa taw leh, a lo ngaˬ lehˬ puiˉ taˍ uiˍ laˇ ve g'a jaˇ cawˇ ve yoˬ. A lo ngaˬ lehˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ jaˇ cawˇ ve yoˬ. A lo ngaˬ lehˬ shu yawˇ yaꞈ jaˇ cawˇ ve yoˬ. A lo ngaˬ lehˬ G'uiˬsha miˬ awˬ keunˍ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ yoˬ. A lo kanˉ chi lehˬ ngaˬ maˇ heˆ k'o maˇ hpehꞈ tehꞈ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui chi hk'e dawˇ ve ponˬ laˬ ve ngaˬ hui te ve awˬ ceuˬ daꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui nyi leh, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Hkunˉ chi ve a jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Awˬ ha yoˬ laˇ, oˇ nawˬ liˇ awˬ hk'aˇ chi ve haꞈ shaˉ peuˬ k'oˆ leh daꞈ jaˇ ve nehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'e maˇ k'oˆ piˇ. Lehˬ chi hk'e maˇ k'oˆ, ponˬ laˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te ve laˇ leh, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ daꞈ hkui jaˇ hkui ca te ca G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ca yuˬ a k'oˆ ve chaw maˇ caˉ daꞈ. Ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ chaw kaˬ lo g'a mawˬ ve, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ huiˉ ma yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ, ngaˬ huiˉ ma ve nyi ma hk'aw beuˆ laˇ ve, ngaˬ huiˉ ma hpeuꞈ maw laˇ ve tawˇ hkawˇ ve htaꞈ ngaˬ huiˉ ma na yuˬ leh g'aꞈ te ve oˇ ve teˇ maˬ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve. Ponˬ laˬ htaˇ nawˬ hk'aˬ ma venˇbaˆ uiˍ kaꞈ yaꞈ piˇ. Ponˬ laˬ htaˇ nawˬ hk'aˬ ma te yaꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ. Nawˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hk'aˬ ma suh cawˇ kaꞈ yaꞈ piˇ. Nawˬ leh chi teˇ hkui venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha nawˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maw laˇ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui jawˬ ngaˬ hui mawˬ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ law k'o, ponˬ laˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chi G'uiˬsha leuˆ baˬ. G'uiˬsha a yiˇ maˇ te, G'uiˬsha a yiˇ maˇ yuˬ laˇ k'oˆ gaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui maˇ na yuˬ leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve chi teˇ hkui ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo cha kuiˬ awˬ ceuˬ cawˬ ve G'uiˬsha gu tuˬ ve ngaˬ hui k'oˆ laˇ chehˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ baˬ maˇ g'a law k'o, hkunˉ chi ve teˇ g'aˇ hk'e le yoˬ. Ponˬ laˬ htaˇ kaꞈ yaˇ nehˬ htaˇ kaꞈ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ chi ngaˬ haꞈ shaˉ laˬ ve k'o kaꞈ teꞈ chiˉ yawˇ awˬ pon awˬ bon maˇ cawˬ ve ngaˬ hui g'a mawˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui jiˇ loꞈ la chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha-oˬ k'oˆ leh G'uiˬsha bon lawˬ leh chiˇ mvuh chehˇ ve, awˬ tehˬ awˬ na nyi ma awˬ hk'aw hk'a geh ngaˬ hui G'uiˬsha bon lawˬ leh chiˇ mvuh chehˇ ve laˇ. Ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo k'aˉ kuiˬ aˬ htoꞈ ma cawˬ sheˍ le. Ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha maˇ heˆ ve awˬ ti piˇ ve shaˉ hoꞈ hk'aˬ kaˬ lo cawˬ sheˍ le, aˬ htoꞈ ma cawˬ sheˍ le. Oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui yuˬ baˬ tuˬ loˍ ve, ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ hui te yaˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ jaˇ, ngaˬ hui liꞈ hpu g'aw jaˇ dawˇ chehˇ ve, ngaˬ hui bon hkawˇ na jaˇ dawˇ chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yaꞈ nyi ngaˬ huiˉ ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ peˍ tuˬ pa tuˬ, G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve ngaˬ huiˉ ma hpehˇ baˬ tuˬ, G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve ngaˬ huiˉ ma mawˇ vawˇ tiˍ tuˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ beuˆ laˇ nawˬ laˇ chehˇ ve oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ na yuˬ leh maˇ te ve law k'o, nawˬ ponˬ laˬ ve hk'aˬ ma te laˬ kaꞈ ngaˬ huiˉ ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ ve htaꞈ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw sha ve hkunˉ shaˍ htiˆ paˍ chi ve teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le. Nawˬ k'oꞈ e leh nawˬ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ haw baˬ taˉ leh ngaˬ hk'aˇ suh laꞈ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a dehꞈ maˍ piˇ chehˇ ve paw sha paˍ hkunˉ chi ve teˇ g'aˇ, nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo hpu shi haꞈ ve shaˉ hoꞈ oˇ ve htaꞈ yuˬ baˬ leh ngaˬ haꞈ-oˬ, ngaˬ hk'aˇ suh laꞈ-oꞈ tehꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, paw sha paˍ hkunˉ chi ve teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo mehˆ hpfuhˇ nawˬ tiˇ lehˬ te leh hk'awꞈ nawˉ hpfuhˆ k'awꞈ e ve, maˇ k'awꞈ leh caˉ te. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ maˇ k'awꞈ na yuˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yawˇ htaꞈ hto piˇ chehˇ ve yawˇ a yiˇ maˇ te. Chi htaꞈ pa taw leh daꞈ ve saˍ laꞈ-oˬ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ htaꞈ G'uiˬsha-oˬ ca k'oˆ chehˇ ve chi G'uiˬsha awˬ pon teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ G'uiˬsha k'oˆ piˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ maˇ g'aꞈ te ve pa taw leh, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chehˇ ve, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo yaꞈ kuiˬ, cha kuiˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yuˬ baˬ tcuh gaˇ ve, ngaˬ hui haꞈ jaˇ ve, ngaˬ hui yuˬ tiˍ ve, shu htawˇ maˇ hpehꞈ, shu dawꞈ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve, awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ maˇ na yuˬ leh maˇ yuˬ baˬ maˇ chiˇ baˬ ve law k'o, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ nyi ma cawˇ tuˬ te maˇ g'a. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui nyi ma cawˇ tuˬ te leh awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aˬ ma haꞈ shaˉ laˬ kaꞈ, awˬ ceuˬ chi ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ leh, venˇbaˆ chi hk'e le ve ngaˬ hui maˇ yuˬ baˬ law k'o, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh tuˬ ngaˬ hui te maˇ g'a. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve awˬ to awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ cawˬ le. Awˬ ceuˬ chi ve ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha maˇ heˆ ve awˬ kaˍ awˬ nu ve shaˉ hoꞈ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo ngaˬ hui haꞈ jaˇ ve, ngaˬ hui awˬ yanˇ piˇ chehˇ ve, ngaˬ hui awˬ yanˇ piˇ jaˇ ve, ngaˬ hui k'oˆ gaˬ jaˇ ve, shu kaꞈ ca htawˇ la maˇ hpehꞈ, ca dawꞈ la maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha maˇ heˆ ve oˇ ve teˇ maˬ ngaˬ hui maˇ yuˬ baˬ ve pa taw leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo uiˍ la mvuh la maˇ g'a ve, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo peˬ ve pa ve awˬ ceuˬ maˇ tawˆ la. Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ maˇ g'a ve chaw, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chi hk'e le ve cawˬ e leh, yaꞈ nyi paw sha ve hkunˉ chi ve teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ na yuˬ law hk'e k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon yawˇ awˬ hk'aw lo gaˬ la tuˬ, ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ le. Shaˍkehˇ ve awˬ lawn htaꞈ, Shaˍkehˇ kaꞈ paw sha ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, shu mawˇ shu jeˬ heˍ caˇ ve, awˬ hkawnˍ shaw caˇ ve paw sha paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ g'a na peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ g'a kaˇ peuˬ a hk'awꞈ nawˉ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Yaꞈ nyi taˍ leh awˬ g'uˇ suhˍ k'ai law k'o, ngaˬ ve mawˇ jeˬ teˇ hkuˇ hk'a peu-eˬ haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ pehˬ piˇ-a. Leh ngaˬ shu mawˇ teˇ pun heˍ caˇ law k'o, awˇ pun shaiˍ piˇ-a k'oˆ ve. Shaˍkehˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na ve pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ yawˇ g'a kaˇ ve hk'e le yawˇ te tawˆ la ve. Yaꞈ nyi hkunˉ chi ve teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ ve shaˉ hoꞈ hpu shi htaꞈ haꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ maˬ yuˬ baˬ. Paw sha paˍ chi ve teˇ g'aˇ yuˬ baˬ maˇ g'a, hk'awꞈ nawˉ awˬ mehˆ hpfuhˇ nawˬ e te leh hk'awꞈ nawˉ hpfuhˇ k'awꞈ e ngaˬ g'a mawˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve ha lehˬ ve awˬ ceuˬ g'a gaˇ law k'o, yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ beuꞈ laˇ beˆ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'a yuˬ baˬ ve yoˬ. Oˇ ve ngaˬ hui maˇ yuˬ baˬ leh ngaˬ hui k'uˉ tiꞈ yuˬ tiꞈ a sheˍ law k'o, yaꞈ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lo laˬ ve paw sha paˍ hkuˇ chi ve teˇ g'aˇ hk'e le ngaˬ hui hpehꞈ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ cawˬ sheˍ le. G'uiˬsha kehˉ haꞈ jaˇ ve, G'uiˬsha kehˉ a yiˇ te jaˇ ve awˬ ceuˬ, oˇ ve htaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui yuˬ baˬ tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ la peuˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ chi hk'e piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ geh bon lawˬ-a. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ htaꞈ nawˬ awˬ bon piˇ laˇ gaˇ ve pa taw, nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ peuˬ. Haꞈ k'aˉ leh gaˬ law Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ponˬ laˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ aꞈ kehˉ ngaˬ hui haꞈ jaˇ ve, nawˬ aꞈ kehˉ ngaˬ hui taˍ uiˍ jaˇ ve, nawˬ aꞈ kehˉ ngaˬ hui a yiˇ te jaˇ ve ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ nyi chi ve teˇ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ nyi ma awˬ hk'aw lo beuˆ laˇ beˆ laˇ nawˬ laˇ-oˆ. Leh daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ leh awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ ngaˬ hui yuˬ baˬ g'a tuˬ, nawˬ haꞈ k'aˉ leh gaˬ laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ ngaˬ hui yuˬ baˬ g'a ve pa taw, nawˬ ve awˬ bon ngaˬ hui g'a leh nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ sheh yoˬ leh gaˬ laˇ tuˬ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw nawˬ nyi haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve hk'e, yaꞈ nyi chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. Laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ te kuiˬ dawˇ kuiˬ teˇ kaˬ le awˬ hk'aw nawˬ nyi haꞈ shaˉ laˇ leh, kawˇ tuˬ dawˇ a tuˬ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ leh, nawˬ geh lo cawˬ ve keunˍ daꞈ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ caˇ leh nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ leh gaˬ laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ te leh hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ.